Amarpur to Udaipur thangna lama kaisa obo laharo gari kaisa manliya, bus gari malkhung kotor kwchai tongkha. Ani pura sri tangkha ta. O tei kasa manliya abo. Limi belai belai limi. Omo sa si hai wng thangkha khe. Kwlai pailangkha naidi, belai kirima singsa, hakchak do, Amarpur thangma lama, belai ni lama hamya, chini DK Molsom kwlaiwi tak durot maja yakung rok twmang tongkha, nini yakung rok bahai kha? Yakung to dukho manliya phano. Ba, dorong kha belai ni kwlaimani. Yar har perong bai kha, bai rok naidi, bai rok haliya kwlaiwi pura boni ses scooty rok. Naidi ang kaisa kok sanai. Tiprasa media koktwma thumnai rok. Chwng siring siring no achuk tongya buji kha de. Ang Killa ni phaio Amarpur o, Amarpur twisa kwchak, twisa kwchak tongkha mo takhuk? Ha kwchak. Ha kwchak, o, ha kwchak. Nwng bai khe, nwng oro bwswk speed phai kwlai phaikha? Amo hala kamon do. Lama hamya ni ma kwlai kha na? Kwlai phailang ko. Kasle hwnkha pura mo yang landslide tong naidi yang. Yang chakmo nwng. Yang bo pura no landslide swngjak. Omo nini 2000 JCB gari yang thik khai dro. Hwnkhe nini yakung rok bwswk dros ma kha? Derla hangko oro. Naidi chini khe nini belai kosto ma kha chini DK, DK chini DK Molsom belai ni kosto wngkha bo. Koktwma thumnai rok, Tiprasa koktwma thumnai rok. Gari bai. Yang pura bo kwlai thang yang DK waisa bai swnajak wng paikha. Tei ha tong se bachok se bo. Uff, chwng gari bai guri o, chwng nijeni personal bike, scooty, hai loan tun, 20-30 hajar joma rwi si. Chwng scooty rok bike rok nalaio. Mase mase sui naigra di, 4-5 hajar. Omo bai se chwng chini scooty nosto. Tei nije bo scooty rok na haliya boni scooty pura no, yang bumper rok bailai ha, kwrwi kha scooty ses. Tak bai khe thangnai nogo ang wanai tongo. Tabok bai khe thangnai wana laijak. Omo Killa bai omo nini Amarpur ha kwchak na bile. Amarpur ha kwchak. Amarpur ha kwchak thanglaimani lama yang block wngjak jak chwng phirok phoro ang exam wngo moi. Chwng thang phoro ya ta phirok phoro. O kasli hang ko lama limi ma ba. Oro no bos, oro no, oro swnarwi bachok sibo aswk duros manliya. Laini duk yathai dukho makha. O, chini reporter amrai khe chwng kosto ma bo chwng chini Tiprasa hamkrai ni bagwi. Chini Tiprasa no phunukna bagwi chwng bwswk kosto khlai tong chini kisa nini kok no nini bwkhani kok no sai khna rwsidi. Naidi. Nwng man loge bele, amani. Nongo TV ni koktwma thumnai bele nongo. Tak soi na. Ang to Srang Jati koktwma thumnai si, nong joto sai mano. Tini Amarpur o, yang nini kwbangma tini Teidu, Ompi, twma twma para kwbangma tongo, Riang para rok do. Ya, sadi. Kwbangma para tongo yang. Riang para rok twma twma para pho tongo yang kwbangma tongo. Riang pho tongo, Jamatia pho tongo, tei kwbangma nini jati jat kwbangma tongo, jat report. Yang twi plat wng tongkha nok rok. Hwnkhe ba yang koktwma rohorjagwi yang ni borok bai phaligra di, he. Khe bo omo ang khe tei sene bangwi bo kwlai mani, slow khaisi ang khe kwlai yaksu. Kebo update khlainai kwrwi hinwi chwng phaibo do. Hai khe chwng mane yang koktwma thumnai tongo, hwnkhe chwng phaina swlangla kwmwi yang koi kwrwi kha ba. Chwng bo no siring siring. Tiprasa no kisa de sujug subida rwmano sorkar no phunugwi de phaimya kheno mobile o nuk tong bole. O nini helicopter tei guri mo guri mani nuk tong bole. Omo hai se tabuk no hospital o thang nana nini yakung dura sumani. Nang no loge rwgwi thang ta. Tlangnai hospital o, oro Amarpur o thanglai sinai ta. Yang kukjak bole thwi rok ta phunuk di, thwi rok phunuk hwnkhe omo YouTube guidelines rok accept phai yango. Thwi rok tok sai rok manani bole kuk bai jang yang dera bai jang. Scooty to ses dera khan dera kha tak tongmang nai tong tak. Song tong. Kisa ni rwgwi na. Hate nang bai lang ko. DK Molsom, Srang Jatini reporter bo tabok belai ni khairokma swngjak khe scooty tisai tongo. Tisai se manliya, boni yakung derakha. Naidi lukurok chwng bwswk norokni bagwi chwng kosto khlaiwi phunugwi chwng norokno phunukna nai tongo pura scooty rok rahar pherok nangkha pura, pura ses scooty. Kwchar wngnai saimaliya. Scooty pura no nosto wngkha mo. Tabuk bahai khlaisinai saimaliya. Naidi aswk khe chwng kosto khlaiwi norokno chwng mangpili phunukna bagwi yang yang guri laimani. Tamo pelang bo. Kubelang ko sut si pura kisi, kisi ma si kisi ani. Omo sut simani khe tamani bang sikha? Sut simani khe do. O Amarpur mo lai tei. Amarpur motor stand lai yang Ompi thangma lama. Ar jaga bwswk jora si do. Video tisajak tongo. Yang se puila video coverage khaimani ba video tisajak tongo, aswk jora si twi. Gari laimaliya nuka omo nini rung bo kwrwi hwnkhe ba. Hakhe si Tiprasa hindi, nini wanjwi hindi, hakhe si borok himwi si twi twi si ma thanglai sio. Baksa ba mairung rwjak, bokhorogo hai kwbangma hai mairung bosta o ration ni ta ba dogan ni pha phailai khana, 40 kg, 50 kg rok si mairung. Si kosto khe si ma thanglai sio. Yang paiwi yang phailimani ka yang Amarpur ha kwchago. Yang bo twi plat wng tongbai lama, lama rok hamliya hwnkhe nok rok paila hwnwi twi rok lombai jak khnamani. Phai yang hai khe derai tong kha. Daka hambai. Do.